Habidere. Un je das widder Satz zu bennescht. Oh, ich weiß schon gar nimmer, wie das geht, hey. Hab 2 Wochenende nimmer gespielt. So, was haben wir überhaupt da jetzt gemacht gehabt? Hä? Was ist denn da los? Was ist denn da passiert? Da muss ich erst mal schauen. Oh Mann. Oha. Oha, oha, oha. Ah, what the fuck, was tue ich da? Bist du hier? Okay, also jetzt gingen uns die Leit schon flöten. Was ich grad so mitkrieg anscheinend. Müssen wir unbedingt das Zeug fertig bauen. Und das. Halt das. Schauen wir mal. Vielleicht bauen die das ja endlich. Das war jetzt echt wichtig. Haben wir so viel Stor haben wir auch, gell, ja. Haben wir da auch gleich. So, was ist das? Nein, hat's für nicht, ja, klar. Was sonst? Braucht man Kinder, viele Kinder, viele, viele Kinder braucht man. Das weiß ich auf alle Fälle. Und braucht man auch einen, ja, einen. Lassen wir das halt einfach mal hier aus und arbeiten. Was das schon. Gut. Und Kräutersammler haben wir ja 100 Kräuter, das ist so krass. So. Ja, okay, da haben wir genau 25 eingestellt. Schauen wir da nochmal auf, wie schaut's da aus? Kommt schon derzeit mal da was. So schwierig ist das nicht. Das ist so schwierig, hey. Mann, hey, das ist so nervig einfach schon wieder. Wieso arbeitet da denn keiner? Was, die sind alle dazu gewesen, aber dass mal da was da retten. Das ist einfach schon wieder zu faul. Weiter haben wir es am Limit. Den haben wir auch noch nicht angefangen, weil ich den das wieder beendet hab, genau. Ah ja, genau, da haben wir das schon gemacht. So, was ist jetzt schon wieder? Ah ja, okay, wie immer halt. Ganz normal. So, aber weil der noch viel zu viel, in der viel zu Weg noch, viel zu Weg da hin und her zum Beispiel. Da müssen wir auch noch ein Ding hier bauen. Obwohl, nein, mit dem ja da dann. Das ist schon. Wir müssen mal diesmal fertig werden, Leute. Mein Gott, hey. Die Leute, glaub ich, sterben uns, bevor wir mir das überhaupt fertig kriegen. Das ist echt ein hartes Problem grad. Ist das jetzt schon wieder lauter oder meine ich das bloß? Tut mir jetzt leid, wenn ich jetzt auf einmal so laut bin. Weil entweder wird das jetzt mal nur lauter. Oder ich mein das bloß. Jetzt wart's mal. Obwohl, ich glaub, ich weiß, an was das liegt. Ich glaub, ich weiß schon, was das liegt. Das muss ich noch neu erst umstellen. Aber was wir noch kurz machen können, das muss ich jetzt auch noch mal machen. Video. Ja, einfach mal da. Das geht nicht her. Einfach mal 16 machen. Geht auch nicht mehr, geht auch nicht mehr. Geht auch nicht mehr. Okay. Okay. Jetzt halt. Oh ja, sie lernt endlich mal was. Geht doch. War das so schwierig, Leute? Oh, die kann ein Kind kriegen. Das kann funktionieren. Dann macht's so gleich weiter. Geht schon. Da einer, da einer. Baut der andere bitte. Hä? Wo ist denn der andere? Hä? Ah, da haben wir. Andere. Na, ja, keine Ahnung, was der andere. Interessant. Entschuldigung, Gott. Newsmisse. Hoffen wir, dass da weitergeht. Jetzt ist schon wieder Pause. Was möchtest du denn jetzt? Nur schon mal, nur mal kurz weg, gell? Kann sein, dass jetzt wieder Pause ist, oder? Oder war ich wieder? So, jetzt bin ich wieder da. Bloß kurz mal schneizen müssen. Sonst war da jetzt nix mehr gegangen mit drin. Ich weiß nicht, was jetzt auf einmal los ist. Und wieder ganz da nix. Mein Gott, hey. Der Kind, die kein Kind. Das ist langsam echt wieder kritisch, ey. Das ist mal gar nicht gemacht worden irgendwie. Wir brauchen echt Leit, weil es wird einfach nicht besser so. Wie viel Holz ist denn überhaupt eingestellt? Jetzt sind wir 400, ja, dann hat die jetzt gehabt. Okay. Schon mal besser. So. Das gibt's ja nicht, hey. Und jetzt ist da nix. Ich versteh's einfach nicht. Aber das war ja noch Arbeitsort. Wo steht die dann bitte? Arbeitet, ja, der muss, ach, der muss von da bis da umrennen. Das ist genau das Problem, was ich gemeint hab. Der andere. Und die andere. Und schon wieder gar nix. Ja, dann ist mir schon klar, dass es 100 Jahre dauert. Mei, mei, mei. Was braucht man eigentlich für das? Holz haben wir auf alle Fälle, Stor haben wir. Eisen war eher so eine kritische Sache, gell. Da war's wahrscheinlich gleich dabei, wenn ich das so, jetzt ist schon wieder einer gestorben von denen. Die haben jetzt ein Kind gekriegt, oder? Jawohl. Genau. So. Wir müssen da unbedingt den aufmachen, weil sonst haben wir doch keine Sachen mehr und das dauert viel zu lange so. Machen wir jetzt mal Pause. Schauen wir, dass wir das machen, weil das viel wichtiger ist. So. Dann mal ein bisschen Speed geben. Und ich hoffe, dass das jetzt machen. Schauen wir da oben. Ja, viel Ernte werden wir nicht kriegen. Echt, die haben Lust auf gar nix, Lust zum Arbeiten irgendwie. Ich weiß auch nicht, warum. Das ist so offen. Hey, hey, da vergeht Zeit. Aber wie ist denn jetzt? Werden wir's bald nicht mehr überleben, weil. Mein Gott, ey. Hab ich wieder zu spät an die Häuser gedacht. Mann, Mann, Mann. Das ist echt blöd jetzt halt. So. Oh, da sind wir noch nix. Doch, drei Holz haben sie gebraucht. Wow. Wer friert denn bitte? Oh, da noch Holz gebraucht. Okay, schon macht's halt mal das. Macht's es halt mal. Jetzt zu sechst, hey. Kumm schon, ich möcht doch bloß, dass den scheiß Markt baut. Das gibt's net, hey. Das kann doch net so lang dauern. Kommt schon. Was lustig is, die dän alle als erstes mal Holz holen und dann jetzt einmal Holz holen. Die dän net, Ding, die dän net einmal auf einmal das alles hier abarbeiten. Na, die dän erst mal 100 Jahr brauchen. So, ein Holz noch. Haben wir kein Holzhacker mehr bekommen. Ich hab das grad Feuer. Das kann ja nur 7 Jahre handeln. So. Oh Mann. Was hab ich denn da schon wieder aufgestellt? Kann ich da nämlich auch noch weg da? Ach, Scheiß, was tu ich denn schon wieder? Schaut's aus. Langsam wieder was da. Oh, hey. Waren schon ewig jetzt grad. Der muss jetzt mal. Der kann einfach von da das Holz holen. Warum holt der net von da das Holz? Das versteh ich jetzt schon wieder net. Oder tut das jetzt, oder? Da dazu. Du, gleich mal was Gescheites kriegen. Stor, warum hab ich eigentlich so viel Stor? Warum hab ich das ganze Stor? Was sind? Hey, hey. Das dauert schon wieder 1000 Jahre grad. 30 Grad draußen. Dann magst net arbeiten. Ich kann das zwar noch verstehen, aber ganz ehrlich, die müssen nur verstehen, dass sie das jetzt brauchen. Net, dass sie jetzt noch rumchillen können. Da wieder ein Stor. Das sieht man schon mal. Kumm schon. Was dän denn die die ganze Zeit? Die haben schon zwei davon, die haben wahrscheinlich wieder nix. Gut, Nahrung, das ist wichtig. Baut Ressourcen ab. Baut Ressourcen ab. Also alles in okay. Solang sie das endlich mal machen. Nee. Verstehe nicht, was da so schwierig dran sein muss. Das muss schon so hart sein inzwischen, dass wir einfach das fertig machen. Ah, kumm. Das können wir mittlerweile machen. Ja, mal auf zwei, aber schauen wir diesmal. Okay. Puh, ach, nur wieder Baby gekriegt, okay. Schon wieder ein Kind. Ja, wenn ich zum Weg baue, dann dät sich auf den Weg konzentrieren, das brauch ich jetzt nicht. riskante Nummer. Krankheit is ja kane ausbroche, Nahrungsproduktion hammer da. Des misse mer mol abholze. Des aa. Dass mer mol nei hon. Dass mer in 3 Johr widder frische hon. So. Dann kann mer im Prinzip en Bierbrauer baue, des tu ich jetzt awwer net. Ja, widder e bissel Gas gebe. So. Schaue mer mol da eina. 340 Holz. Kimmt scho. Ja, zumindest Eisen, okay, gut. Eisen muss des net so weit laufe. Awwer Eisen is des da, gell? Ja. Do misse mer dann sowieso mol des Eisen abbaue irgendwo. Do is net so viel. Jetzt, do is des gar keins. Okay. Kann es sei, dass jetzt aa Eisen abbaut? Sag's mer diesmal. Wie kann des jetzt sei, dass do zwo Eisen abbauen, obwohl do hinten nix zum Bauen is? Mein Gott, hey. Des is denne widder wichtiger als wie des, was se do sehn. Unglaublich. Macht jetzt endlich des, was do seht. Jetzt hätt ich fast scho widder zugemacht. Des verstehn se einfach net. Der hat des do net, gell. Den mol widder arbeiten, auschalte. Is des mol weg, oder der hat des? Na, jetzt hat der des. Jetzt gleich mol des Ding noch widder nei abpflanze, dann. So, vier Eisen noch, kimmt scho. Bloß do. Kimmt scho, jetzt baut sich des Teil endlich. Kenne mer do endlich mol e bissel besser mache. Des einzige Problem, mer muss jetzt selwer entscheide kenne, so, wo Ding, ob mer jetzt sagt, ja, ich möcht do so und so viel Holz oder so und so viel Stoa herin hon, do so und so viel Stoa herin hon, dass mer des selwer so bestimme kann, was für Lagerhaus jetzt des drin hat zum Beispiel. Komm scho. Bau jetzt fertig. So. Zwo kimmt do hi. Und einer kann als Verkäufer do arbeite. Is mer wurscht. Do geht's einfach bloß drum, dass des do fertig gebaut wird. So, do und do. So, solche Teile und dann werden mer noch mol e bissel Gas gebe. Und noch e bissel. Und dann schaue mer mol weiter. Do is widder klar. Do is widder klar. So, kimmt schon. Braucht man, so Stockpile braucht man aa noch irgendwo. Mir grad mal so aufgefallen. Der is schon wieder umgestellt. Das schaut gut aus. Bin mal gespannt, ob der Markt mal irgendwann was in seinem Inventar da drin hat oder nicht. So, gehn mer da runner. Des leben echt nimmer viel herinnen. Des sin lauter so alte Leit. Die sollt ma eigentlich alle da außerbringen. Des is einfach so tolle Musik. Wenn ich des jetzt schon zum 100. Mal her oder so. Wenn ma mal auf den. Oder immer noch nix in seinem Ding drin. Lustig, wie er einfach nix drin hat. Der überhaupt was, der eine? Oder tut der nix? Des is grad die Frage. Was is des? Holzhacker, Schmied, Jagdhütte. Wie, ach, da haben wir schon Wirtshaus. Ach so. Oh. Des is aa wieder sehr faul grad. Der tut mir wieder nix. Kann der einfach da nix holen? Wenn er nicht in dem Radius is. Bei dem. Kann des vielleicht sein? Nemme mer den mal dabei außer. Müssen mer's wahrscheinlich anders machen. Weil des war jetzt positiv gemeint, der des geholt hätt. Was er aber anscheinend nicht tut. Is natürlich aa wieder blöd. Mann, Mann, Mann. Scheiße. Muss ich mir was überlegen. Jetzt gehn mer, dass die Häuser da bauen. Ich weiß ja nicht, was die zum tun haben. Dass die gar nicht dazukommen werden. Da kommt jetzt wieder ein Kräutersammler dazu, der, oh, ein Jäger is auch gestorben. Aha. Aber immer noch dät sich das Haus nicht bauen. Ich versteh's einfach nicht. Ich versteh's einfach nicht. Und jetzt, ja, das is doch immer so. Ja, gut. Und dann würd ich sagen, sehen wir uns morgen wieder. Also, habedieri.